Prendiamo il suo giardino. Ehm, non me la sento da fare il carry perchè sono troppo arrugginito, e ti farò... Ehm, vedo il gioco da una cifra in realtà. Che roba è sta roba? Ah si Sentory non lo so E' che vorrei vi date fame beccata a quello col silence Almeno gli avviso E' un po' tizzo Ma è vero, è normale Ah, dimentico io sta cosa Aspetta che tiro al corpo Venir E' un po' tizzo E' un po' tizzo E' un po' tizzo Pensavo di usare la pialla Ok Eh siamo un po' indietro col fa Guarda quanto cazzo la sta a pushare Quella maledetta torre Sono arrugginitissimo Che mio pulsante per Ah Ah Che palle Guarda se tutte e due Push No Guarda l'avrà sicuramente preso No On On my way On my way On my way On my way Mi mire Le decarta avrei dovuto lasciarlo a lui è stato una cazzata sta piovendo? no ok c'ho il rosso non ci posso fare niente cacchio io non le so le build a testa non me le ricordo servanti healing? no famo grazie dovrei riuscire a staccarlo non è un problema ah c'è sempre un reward che di Quello non me lo ricordavo dei bug Lo prende il violo? L'ultimate è sotto! L'ultimate è sotto! Però sto avvertito Cazzo! L'avevo preso! Se pensi che non c'ho le palle devi metterle addosso! Vai se la solo! Io c'ho un escape circa E cosa hanno rugito in esso? Se si coordiniamo un mezzo secondo è che... Vaffanculo! Vabbè, ti la lascio! Ouch, ouch! Che palle! Hanno fatto i gridi! Se non... Se non... Se si ritiravano si salvavano Ma non lo so il cacchio buildare qua io Non so troppo tempo Ma sul gem se non sbaglio è ancora comodo Potrei fare penetration qua Non ho capito se ce l'ha con me Con meta E non c'ha bid E anche il bid Adesso è... Un bel bersaglio Vedete non ci abbiamo altri controlli dopo del te Cazzarola No, non fare l'uno contro uno Quasi Ma la voglio tenere il cooldown, che palle Ah, vai a solo Oh Hello Ah Ah, è vero, ma non si può più fare da solo What? Veramente volevo la torre io Andiamo Non è che mi posso inculare un buffo Ok, abbiamo la prima torre Infatti, ho chiamata subito Fermo lì Bene che ci abbiamo avuto culo prima Non credo la prenderò mai Cacchio Quasi Ma io togli la testa I had a stroke Allora In teoria Dovremmo pensare a fare qualcosa Ma non so se conviene adesso Probabilmente se l'aspettano Però Ne sono tra Sicuro La realtà è che abbiamo la torre distrutta Basta un'ondata fatta male E c'è La buttano giù Eh, infatti La Washa era qui Non so dove sia Occhio Ho preso qualcuno Ce l'hai Dai ce l'hai Vabbè, nevermind Welcome back to smart Grazie Godo